Yelekwa. Good evening, everyone. Thank you for um, joining us and welcome to our first group of the year um, here at the Cultural Corner under the Namibia House Club. Um, today we indulge in homestead mapping and inauguration of the Aawambo people as per the title of the room. And the rules of discourse under this club remain the same. We ought to have meaningful and respectful engagements. And I would like to just reiterate that this room um, specifically created for the purpose of discourse that surrounds Na- the Namibian perspectives um, uh, with, with our respective traditions and cultures. So this is not a specific room, but, but rather a cultural corner where we ideally just come together on selected um, Saturday evenings and engage in conversations that are aimed at preserving our unique cultural and traditional practices um, all round, so that they are not lost within our generation and you know, they are carried on. Um, so for this reason, I please call on anyone from different Namibian tribes to please come on board and just host rooms under this platform. Um, you're free to reach out to myself and to Yona, who is our co-host here, uh, be it in the back channels here on Clubhouse or on our Twitter accounts that are linked here um, on our profiles on Clubhouse. And of course, um, any of the accounts Namibia House Club, uh, be it on Twitter or, or Instagram. Um, this conversation, just like the previous ones, will be held in um, Oshiwambo. And this is really just due to the complexity of um, the discussion, firstly, and also secondly, because not everything um, in Oshiwambo is an equivalent in English, um, meaning not everything is able to be translated. Um, so tonight's conversation will be recorded or will be filmed for the purpose of, of, of record keeping and data documentation. Um, we have included this in the, the title of, of the room. And this recording, just like the previous ones, will be made available soon on YouTube under um, Musheko TV. Um, and in addition to that, please feel free to tweet away your, your main takeaways um, from tonight's uh, conversation. You can hashtag the Cultural Corner um, on Twitter and then also tag the Namibia House Club um, on, on in, in, in your tweet. Um, aholike nandi mu tokele Luhepo ngaye ndi mu pandule sho mwa vulu okuthika mpaka poshuki yetu yonena nandi pandule Nampongo omuthi gwaayihe uh, ngoka a vulu okututhikitha mpaka nondi inekela ota ka kala pamwe natse momukokomoko goshuki yetu ta popi openi Nachilongo nonena ongaashi to otamu ka kala mewiliko lyandje pamwe na tate Yona Musheko. Um, aholike omukalo no nochike nelandulathano loshuki yetu inayi lunduluka nomumvo oyili ngaa nee ngaashi shito nokandi wete lyuka okumana kwethimbo netsalemo eleeleka. Ondi wete ngaa nee ngiika onkalo yoshungi yetu otweyi igilila uh, naambo opo tayi ende nena ehala okutya ngaa ya vulu okulandula mo. Omumvo gwa ziko otwali twa kundathana oshindji lela kuza keehango dhaawambo otwali twa nyenge wo kiituthi yoosa neluko lyokanona nomapopithathano iikwawo oyindji itandi yi dhimbulukwa ngaa nee mpaka ndele iipalonyolo mbika otwali tweyi ya muule nuuvidio oko ngaa nee wuli komalungula hoka kwaambi inaya vula okumona ompito yokugongala kwali. Uh, monena otatu ka tsikila ko nee komusholondondo ngoka nohandi ka gandja ngaa noompito paife ku tate Yona etu lombwele lela kutya oshike twali twa tegelela okupopya moshuki yetu yonena. Yona kaume ompito yoye. Ehalimwe ndilina kalishiku yelekwa lyudhombili ehanjo njolowe ilimo umbo lyetu ehanjo ngame ndili holewo palwe penu talala mwiyandili mondapwa. Mokamene elimo noshotate yetuo tse anona. O Kalunga kandjomwa, gamena egumbo ndi, tuma kutso yengeli, ngenda koko tezimo, patika yangapo, ihenkwite yemata, kemotika yulukwa. Yalo, twaninganinga ko ngaa Zimbabwe inashi enda nawa atu kendabala ali moshikando tashiya ondi wete kutya naasho va ulike muuda kutya ohatu popi egumbo nonkene lina okudikwa omikala domegumbo omuwambo omukwatile ndishi lipitwa linonu loliendwa lina omikala ano nena ohatu ka dilonga nende atu pitakana momikala dalomo tutale kutya ano omikala dimwe noukololo veli meumbo epata ohayi dikilwa naana paitopolwa yimwe yeumbo molwashike nokwamana pefimbo nandi yandje omito kundokotola ye ngoo nee mukunde ye ete etupe kutya okutunenepo shike nena muufiku wonena moxungi yetweni eshi yo twemupandula muli apa ndokotola okamba kokoko. Yalo nandi mu tokelife mongulohi ndjika yonena yo notati okwa popi etumbulo limwe ngame ote gwedhapo etumbulo limwe lyaawambo ndyono taya popi kutya ihali kala mekwawo aawambo taya popi ngaaka. Onda hala kumu halela ompolo mongulohi ndjino yonena oshowo kumu halela omumvo omupe gwa yambekwa nonando nee otuli nale momwedhi nguno kwenye kunene. Oteti ashike shomeho inashi mu mona shomakutsi inashi mu uva Kalunga melila Nampongo meyalala nde mu halela omumvo omupe nga. Naashino osho tashi kala wo sha fa sha kalela po egalikano lyetu ndyono hatu tameke nalyo. Na nena otatu popi edhiko, esindo nelalo lyegumbo. Na meimbilo lyetu lyehangano ndyono lya Elcin, ngele oto tala pomaimbilo 544 wu uka sigo opo 549, otapu popiwa egumbo. Nani egumbo olyo kamana kandongo. Eimbilo ndyono 544 ndyono olyo tali tu wilike nena moxungi yetu yonena, otali ti egumbo nande ehepele olili po eholike ngele lina omwa, ngele lina omwa uupambu teu tanitha uusili tau manuka ngele omwangu omuyamba talaleke nuuyamba. Olyo nali tu wilike moxungi yonena mono tatu popi esindo, edhiko nelalo lyegumbo. Onda hala nokuhalela pompito ndjino tu tameke naashono tatu popi kutya esindo lyegumbo, okusinda egumbo. Manga inaaku sindwa egumbo mOshiwambo sho shene shene, ihaku sindwa egumbo shaampoka. Opuna omahala ngono haga sindwa egumbo, shoka mOshiwambo opuna omahala ngono ihaaga lalwa. Ano ito ka dhika owala egumbo lyoye shaampoka wu uvu puna ehala nenge wa mono puna ehenene nenge omutunda omwaanawa, ngoye oto ti opo to tula egumbo lyoye mpoka, to iyetele oohapu. Opo waa iyetele oohapu, nena ohaku ningwa omakonakono omanene ga kwata miiti kAawambo mOshiwambo, taga ningwa pandunge dhomuule. Na omukalo gumwe ngono kutya okuna omahala gamwe ihaaga lalwa, oshoka ogena iihemitha niipwe, ito vulu okulala mo, oshoka otaku ti, ndi ku pe oshiholelwa shimwe, egumbo ngele olya thigwa oshini, ano aantu yali ya tembuka po e taya thigi po oshini, nena egumbo lya tya ngawo ihamu lalwa, nena ehala ndyo itali lalwa. Opuna omatompelo ogendji gendji kutya omolwashike ehala lyontumba itaali lalwa. Aantu oye ga tseya nee nawa. Oshike nduno hashi ningwa po uuna taku kongwa ehala? Ondunge yimwe hayi longithwa kAawambo oondjono kutya otaku kuthwa ando ngaashi komatango ngino omusamane gontumba, omusamane ota yi hegona nenge he ta yi mehala lyontumba ngele okwa wete kutya ehala ewanawa. A hala nee li lalwe komwana, ota kutha oombale dhoonzilale, oombale dhoonzilale, aapulakeni aasimanekwa oombale ndhi oontalala, e te dhi ihanithile pehala mpono, ye ongula kushe ta meneka nee a ka tale oombale ndhono na ngele odhi li oontalala nenge odha kukuta. Ngele okwa adha dha kukuta, otashi ti ehala ndyono ihali lalwa. Ngele okwa adha dha talala, otashi ti ehala ndyono otali vulu okulalwa. Ogo omukalo gumwe hagu longithwa ngo. Omukalo omukwawo hagu longithwa gokutala ngele ehala otali vulu okulalwa, okupulapula aantu yomomudhingoloko ngo. Ano iho thikile owala to ti oto yi kaamwene gomukunda e to ndjokowalele mpono, ndele oto pulapula aantu yopomudhingoloko mpono. Ye na mwene gomukunda ngele oku li nawa otashi vulika ashike e ku kuthile ko. Ashike ngele otatu tala nee monena, Monena sho omikunda nenge omahala ga fa taga taga pula okamaliwa, otashi vulika omuntu a kale e na ala okamaliwa momutse, ngweye to langekwa nee mehala ihaali lalwa. Sho osho to adha ku na omaputu gamwe omawanawa omahahahaha ge li momahala gontumba ge shiwike, ndele inaga lalwa. Opu na omiye, opu na omigongo, Ehala ewanawa, omutunda omwaanawa, ndele oto adha inaapu lalwa shaashi ehala ndyono ihali lalwa. Sho nee nena ta ti opu na okamaliwa haka piti po, otashi vulika omuwiliki gontumba a taamba ashike okamaliwa, peha lyokukala nee e ku lombwela kutya ihapu lalwa, oto yi mo nee wu ka kunde iipyu niitalala. Sho osho kutya omuntu owu na okuninga nee omapekapeko. Ino tya ashike, aaye otandi yi nee lwokOkongo hono nenge ndi uka lwokOnakamwandi, nenge ndu uka peni peni momithitu mono, nani momuthitu gono mpono ihapu lalwa. Omuntu ite ku yakele ko nee shaashi ngele owa eta po okambandu kekaya keli nawa ote ku ethele ashike wu ka gwe nasho. Tayi ka gwa nee nomulondi, ye mpono kepoye mpo ta ti kalye eshiwo. Ya onkene omakonakono ga kwata miiti ogo haga ningwa mbalambala, omakonakono taga ningwa opo ihe taku ka sindwa egumbo. Ngashingeyi onda hala nee aapulakeni aasimanekwa tuye puutoye woshinima shono shi na sha nekusinda egumbo. Epulo otali thikama nee kutya olye ano ha sindi egumbo? Olye ha sindi egumbo? Ye ona ngele okwa pitike ota vulu okusinda egumbo kuye mwene nenge ota sindilwa. Mpono opo nee tatu kongeni eyamukulo po pu na ohapu mpo. Egumbo oto li sindilwa kuho. Ooho ndishi oyendji nee, shaa te ti ho, ooho oyendji nee. Egumbo otali sindwa kuho, ooho oyendji nee. Tandi ti kutya onda ti ooho oyendji. Shaa nda ti ho, nena osha hala kutya naamwayina yaho. Shaa nda ti tuu ho, otaa vulu oku ku sindila egumbo oshoka ho ngee ke po, ooho ihaya pu po. Ho nenge hogona ota vulu nee oku ku sindila egumbo. Oye hegona te ya e ku sindile egumbo lyoye. Ote shi ningi nee nomukalo gontumba gwongandi. Nandi tsitse omuthindo mpano kutya egumbo ito li sindilwa nande nande koonyoko nenge koomeme goye. Sha hala kutya ngele oto ti koomeme goye, aantu ayehe mbeya ya pamba meme goye. Oshitya shino nyoko ohandi shi tila nee kashona shaashi nangame onda kala handi shi tila oku shi tumbula. Nandi pitikandje ndi longithe oshitya meme goye na tate goye. Oyo ohandi vulu okupopya sho osho shiniipa sho. O. Mbano yokutate goye nee oyo taa vulu oku ku sindila egumbo, ashike itali sindwa ala nokuyona. Okwa hala okweeta po shike? Aantu mbeya ya kunda iipyu nuutalala, aantu ngwe e na egumbo nale, omuntu e na egumbo nale, ashike haangwe e na egumbo opo ale li ningi omasiku ga zi ko, nenge li ningi omumvo gwa zi ko nenge oomvula mbali, ndatu, ntano dha piti, ota sindile aantu omagumbo. Okwa hala okweeta po shike? Haye ngoo. Otaku sindwa aantu mbeya ye na uukwatya nenge omapitikilo gokuninga oohegona. Aantu mbeya ya kala moondjokana ethimbo ele oye ta vulu okusinda egumbo. Ano haku shaangoka ashike ngu a ningi egumbo omathimbo ga piti ye ota sindi egumbo. Oku na okukala a kala mo moondjokana ethimbo ele, moondjokana e li mo dha kwata miiti. Oye ta vulu okusinda egumbo. Ngweye ndhindhilika nee kutya ngele ote ti kutya otali sindwa nee kuho, omuntu shaa ta sindile omwana egumbo, olundjilundji okwa koka. Okwa koka, oku na oomvula dha ya kokule. Ashike natu shi koneke wo kutya nando wu kale nee wu na egumbo lyoye mwene, ohashi vulika wu talike kutya ino koka naana, unene tuu ngele opo to opo to pititha ko omunona a ninge egumbo. Ohoshi vulika wu kuthe wu kuthe omukuluntu goye gontumba. Oye a sinde ko kegumbo shaashi ngweye hangweye naanaa. Egumbo otali sindwa nee kuhegona, tali sindwa ethimbo lyongula. Ano ethimbo itali sindwa nande omutenya nenge uusiku. Ngele uusiku otwi ipulwa nangweye, ngele omokati komutenya natango otwi ipulwa nangweye kutya omolwashike to ningi iinima ya tya ngaaka yomausiku. Uusiku omilema nomilema hadho wa halela aantu, oheno oto shi ningi ethimbo lyongula ndyono tali etelele oonte dhetango. Ethimbo lyongula tali etelele oonte dhetango. Oto sindi nee pamukalo guni? Opena omukalo guna okulandulwa mokusinda egumbo. Ito ningi owala omukalo shaa ngoka. Nompadhi ndji to sinditha oyi na okukala ompadhi yontumba. Oto sindi nompadhi yokolulyo. Olulyo ndishi oluwanawa? Mbela otwi ipula kutya omolwashike ano omuntu e na okusinda nompadhi yokolulyo itaa sinditha olumoho? Ompadhi yokolulyo, olulyo olwo oshilyo shootate. Ombinga yokolulyo onde li popile nomathimbo ga tetekele kutya ombinga yokolulyo aluhe oyootate, ombinga yokolumoho oyoomeme. Olulyo olwootate. Naamba nee taye ku sindile egumbo ombano yokootate, onkene otaku longithwa ompadhi yokolulyo. Nomuntu sho ta sindi ta tende ta tende nee nenge ta sindi okuza kolulyo, ota sindi ta zi kolulyo u uka kolumoho. Ombili, ombili mpoka, nayi kwata inayi lya. Ta sindi ta zi ko kolumoho u uka kolulyo. Ta zi kolumoho u uka kolulyo. Ta sindi nompadhi yokolulyo, ihe ota zi kolumoho u uka kolulyo. Ano u uka kombinga ndjono yelago, kombinga ombwanawa, kombinga ndjono yaa na omupya gwasha, kombinga ndjono haku gandjwa omalago. Omalago agehe ohaga zi kootate ndishi, ihaga zi koomeme. Ito vulu okuyambekwa kaantu yokoomeme goye, oto yambekwa kaantu yokootate. Onkene oto zi nee kolumoho wu uka kolulyo kombinga yelago, to halele aantu elago nenge Tashi vulika to sindi nompadhi tuu yoye ndjono, to zi kuuninginino wu uka kuuzilo, to zi kuuninginino wu uka kuuzilo. Uuninginino owa talika kutya ehala lyiipwe niidhila, omanga uuzilo wa talika kutya ehala lyelago, ehala lyelago. Hene natango hono otu uka ngaa kelago. Omukalo nee gokusinda ngo, gumwe otashi vulika nee ta sindi nondhimbo, ashike ondhimbo nee ndji haku ti oyomusindilo, ondhimbo yelago. Ondhimbo ndjono yomusindilo ndjono oyo nee hayi sinditha, dhimbulukwa ote ti yomusindilo, yokusinda. Ondhimbo ndjono ya talika kutya oyelago, oto yi sindi naana, to sinditha naana, to zi natango kolumoho wu uka kolulyo nenge kuuninginino wu uka kuuzilo. Osho shi na okuningwa sho. Natu tale nee kutya ngele tatu sindi egumbo oshike ano hashi sindwa tango. Oshike ano hashi sindwa tango? Tango tango otaku sindwa ondjugo noshinyanga shawo. Epulo otali ya nee kutya omolwashike taku sindwa tango ondjugo? Ku na ngaa omahala gamwe ogendji gendji, oshike taku sindwa tango ondjugo? Ondjugo oyo omwenyo gwegumbo. Tandi endulula, ondjugo oyo omwenyo gwegumbo. Omwenyo gwegumbo ondjugo. Shino osha hala kutya ngiini? Ngele tandi ti ondjugo oyo omwenyo gwegumbo mpano ngiika oyo notaya pathima ashike, nayalwe wo. Hayo na ashike, ndee yalwe nayo otaya pathima ashike. Ondjugo omwenyo gwegumbo, ngele oya kayi po nena itamu kala omwenyo. O, otwa tseya nawa ondjugo, ondunda ngaa ndjo, kutya oyo ofabulika onenenene megumbo. Oshoka nuuna nee egumbo tali ningwa nee aantu taya kolongo ondjugo, otaya kolonga oomeme mba haya kolo ondjugo ondjugo otaya kolonga taya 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 igidha taya ti nyaa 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 nyaa. Oshike mbela hashi ti ngawo? Hakanona nee haka ti ngawo. Mondjugo omo nee mwa talika kutya omo ofabulika yuunona, ofabulika yomwenyo. Onkene ondjugo oyo yi na okusindwa tango, oyo omwenyo gwegumbo. Kakele kaashono, ondjugo oyo oshiholameno, ehala eyapuki. Ngele okanona oka matuka ku uka mondjugo, ihaka dhengelwa mo. Ngele omusaane oku na omukulukadhi gwe ndele e taya nyenyeta ngaashi aasaane yomuuyuni wonale ye hole sha mbondagulwa, omukulukadhi shampa a tondokele mondjugo iha gumwa we. Ehala lyoshiholameno, ehala eyapuki mono omuntu ha vulu okutondokela mo. Ta tondokele peni? Ta tondokele konamwenyo. Mondjugo pashindonga omo hamu lukilwa okanona. Eluko lyokanona sho taka lukwa ohaka lukilwa peni? Taka lukilwa mondjugo. Onda adhika ngiika ndeshi popya omathimbo ga tetekele kutya okanona ngele taka lukwa ndishi omusamane ota meneka uuka mondjugo yomukulukadhi mono. Sho a za nee kondunda yosakalwa hwi, shaashi kosakalwa oko ha zi nee, ye ta yi mondjugo. Omo a ka ninga omasiku gontumba sigo okahoga taka gu po opo a vule a ze mo, a piithwe mo. Ashike onda ti mondjugo mono omo nee hamu lukilwa okanona omusamane ta pende, ta meneka ongula onene, ta kutha okaana te ka yugu meme, nenge te ke mu fegula nee meme, e te ka pititha koma, pokati komagulu iikando yi li iyali. Koneka, onda ti iikando iyali. E te ka shunine nee meme ta ti, Taamba! Ta popi edhina lyokanona, ndyono ta ti kutya ihali endululwa ngele meme ine li uva oshoka okanona otaka ningi ka ninge esekuseku. Ya, ano mondjugo, ondjugo tatu popi nesimano lyawo. Onda ti ondjugo noshinyanga, ondjugo oyi na oshinyanga shawo. Poshinyanga mpono shondjugo mpono, napo opwa simana nayi noonkondo, ohapu ningilwa iinima oyindji iiyapuki mOshiwambo. Poshinyanga shondjugo ohapu ningilwa iinima oyindji iiyapuki. Poshinyanga tuu shondjugo mpo, opu na iinima oyindji hayi ningilwa poshinyanga shondjugo. Onkene ondjugo noshinyanga shayo oyo tayi tendwa tango. Poshinyanga shondjugo otapu ningilwa iinima oyindjiyindji. Nondjugo yoyene otapu ningilwa iinima. Nandi gandje oshiholelwa shimwe, ngele oto dhimbulukwa nawa pomathimbo ga piti, o, tatu tala nee koombinga dhimwe ngaashi kOondonga huno, Omuntu ngele ota ka fukala nenge ta ka hokana nenge ta ka hokanwa, oha lalekelwa peni? Sho ta yi ngawo ta nduundula u uka kongeleka, shoka oshinima ohashi kala noshinamumwe. Ota lalekelwa poshinyanga shondjugo mpo opo taa lile iithima nomakaka po opo tapu lilwa iikulya po. Uesimano nee lyoshinyanga shondjugo ndjo. Oshi na omasimano iinima oyindji hayi ningilwa po. Ya, nde ku pe ko ashike oshiholelwa shimwe. O, konima nee shaa kwa tendwa oshi, oshi, oshinyanga shondjugo nondjugo, nondjugo yoyene, otaku sindwa nee oshitemagunda. Nokagunda okuudana oshitemagunda. Ai, iitya yimwe nee mbino ngaashi iitemagunda niikwashike sho tayi popiwa mpano, aantu yamwe otashi vulika ya kale taa pathima owala. Taku popiwa oshitemagunda. Iigunda ndishi sho yi li po oyi na iikondo yawo. Omu na oshigunda taku ti taku ti oshikondo shashike, oshikondo shashike, iikondo yoshigunda. Opu na nee shono haku ti oshitemagunda. Mono omo nee hamu kala oonzinzi. Omo nee tamu popiwa, osho nee tashi popiwa hashi landula kokutendwa nokagunda nee kuutana. Oyo nee hayi landula. Konima nee taku landula ihe iikondo yimwe yi ili noyi ili. Iinima yimwe tayi tendwa ihe, taku sindwa ihe omahala galwe. Ngele mbino ya sindwa tango, otaku sindwa ashike naanaa tatu popi omuntu ngono ta popi ta sindi ohegona ngaa ta sindi. O, esiku ndyono tuu, esiku ndyono tuu shaa kwa sindwa nee, ohaku ka dhikwa nee. Natango manga taku, inaaku dhikwa otaku fulwa omikanka. Omikanka ndhono ihadhi fulwa owala epwanga ngaaka. Ihadhi fulwa owala osima owala ngaaka. Momikanka ohamu tulwa sha. Ohamu tulwa uufo womusati niilyaalyaka tawu umbilwa mo. Ai, iihuna yi thike peni! Taku popiwa omafo gomusati, ko taku popiwa iilyaalyaka, iilyawala. Oyo tayi umbilwa mwi. Ndishi iilyawala nenge tu tye iilyaalyaka iilya yootate, omanga omahangu ogo goomeme. Iilyawala muno noshithima shono hashi zi miilyaalyaka nenge miilyawala oshithima shootate, kashi shi oshithima shoomeme. Oomeme otaa vulu ngiika ya lye mo ndele kashi shi shawo. Shono osho oshithima shootate. Otatu ke shi adha shito komeho kutya omolwashike tatu ti oshithima shono oshootate. Uufo mbuno womusati nee, ndishi ohamu uvu taku ti ngandi okwa lyata iifo. Okulyata iifo kaku shi okwiinayi. Aantu yamwe ohaye shi tala kutya mOshikwanyama otaku ti okwa lyata eehoni. Aantu yamwe ohaya tala kutya okulyata iifo osha hala kutya okwa lyata iifo oshinima oshiwinayi. Iifo oyo wu na okulyata ngele owa hala wu ye momaha gaantu. Iifo mbono womusati uutalala, uuna to yi meha lyontumba to ti. To yi moshilongo shontumba, uufo mbono womusati uutalala ohawu umbilwa nee pevi, to wu lyata nee opo wu taagulukile meha ndyono epe. Shino osha hala kutya ngiini? Osha hala kutya uufo mbuno uufo welago. Omusati omuti gwelago. Ndishi ogo gu dhimbulukwa, to gu dhimbulukwa hagu longithwa nopokrismesa. Omuti gwelago. Sho osho nee omuntu tu umbile po uufo womusati, ta lyata ko nee kuufo uutalala, opo a kale onkalo ye yi kale yi li nawa mpono ta thiki po. Iilyaalyaka mbino ota ti kutya iilya yoshisamane, iilya yelago, tayi halele omusamane oonkondo dhontumba, ashike ota ti, O, iilyaalyaka otatu ke yi galukila nale. Onda ti omahala galwe otaku fulwa nee omikanka kwa landulwa omaha agehe, na momikanka mono itamu tulwa owala, itamu tulwa owala uufo womusati niilyaalyaka lwa hululwa po, otamu tulwa wo uufo nenge iigwanga yimwe shimwe haku ti etalaleko. Etalaleko oshigwanga nee wu kale wu li puutalala. Ndishi omuntu ino hala wu kale puupyu. Ino hala wu kale to nukile momutenya. Nukila ngaa momuzile. Nukila ngaa momuzile. To kala pokuma puutalala. Taku ti oku li puutalala. Ina huhwa, oku li mo nawa mehala mu e li. Uufo wetalaleko nuufo woshigwanga shimwe haku ti eshila owo nee hawu umbilwa mo natango momikanka. Omikanka otadhi yambekwa, tadhi yambekwa komukalo gwa tya ngaaka. Ya, o, aantu nee ngele oya dhike egumbo nee, ngele lya pu okudhika nee, ohape ya taye li dhingoloka. Taye li dhingoloka iikando ingapi? Taye li dhingoloka, o, iikando yi li ine. Yo shaa nee tayi ende poshigunda, ndishi owu shi kutya iigunda yopaShiwambo ohayi dhikwa yi li kumwe nomagumbo. Shaa tuu taye ya poshigunda, oshigunda shono kashi na nande oongombe, oshi li owala hamwasha. Ohaa ningi ngiini sho taa thiki poshigunda? Ohaa tameke nee taa dhigidha oongombe taa ti, Nahanye! Mulondi! Indongo! Ndee kamu na ongombe. Otaa halele ashike oshigunda elago mu kale mu na oongombe. Ashike onda ti ehala ndyono nenge egumbo ndyono lya dhikwa otali dhingolokwa iikando yi li ine. Iikando yi li ine. Ongele nee aanegumbo yoyene otaa shi, aanegumbo nee yoyene osho taa ningi nga, taye li dhingoloka iikando yi li ine. O, apehe mpano onda kala ashike unene tandi sikuuka nokusinda nokudhika ando egumbo. Okusinda nokudhika egumbo. Iitopolwa ngaa mbyo nda popi tango kutya oyo hayi sindwa tango, oyo ngaa hayi dhikwa tango. Tandi popi ngaa shono hashi yi momikanka. Kutya momikanka ohamu yi shike ano naanaa. Naasho hashi sindwa tango, nankene hegona ha sindi kutya oha sindi ta zi kombinga yini u uka kombinga yini, nethimbo lyokusinda kutya ino sindila aantu egumbo uusiku nenge wu sindile aantu egumbo mokati komutenya, oshoka oto ya halele omupya. Kutya one otapu ka tungwa ehala lya tya ngiini, opu na okukala omuntu ta thindikilwa po kuhegona. Yamwe otashi vulika tayi ipula kutya, Aye, o, omagumbo getu tse otatu gu ningi moondoolopa, moondoolopa mono kamu na iidhila niipwe, o, omagumbo agehe oto, shaampoka oto lala ashike, e, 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 kapu na nande munye oye ta sindi nokuli egumbo. Osho naanaa, munye oye ta sindi omagumbo, ashike otaku hokololwa ngaa uuhokololo, otaku hokololwa ngaa uuhokololo ngaa womomagumbo ngaa ge li moondoolopa, uuhokololo ngaa tawu zi lwaaho waa shi okukolekwa. Ashike shono shondoolopa otatu shi hedha shaashi otwa hala tu ikankamekele kwaasho shopomuthigululwakalo lela. Egumbo lya sindwa nee ndee tali dhikwa. Oshike tashi landula ko kokusinda egumbo? Shi tashi landula ko nee, opo nee tandi ka tsongola mpano nenge ndi kuutumbe po kashona tu popyeni elalo lyegumbo. Ashike onda hala nee sho tandi yi pelalo lyegumbo mpano onda hala ku natango ndi shune koshitsa shiya nda popi kutya ihali kala mekwawo. Egumbo ngele tali lala itali lala li li mekwawo, oto ka ninga lyoye lwaaho, halwaahu. To zi mo, to thigi po tate goye nameme goye e to ka dhika egumbo lyoye, to ka tunga egumbo lyoye. To laleke aantu, to zi mo megumbo lyaantu e to yi wu ka ninge egumbo lyoye, lyoye mwene omutakataka. Za mo e to yi to ka ninga egumbo lyoye. Otashi vulika yamwe tayi ipula kutya egumbo lyandje otandi ke li lala uunake? Ndishi onda adhikile nda popi omafo ga tetekele kutya aamati yamwe ohashi vulika ya kale ya ninga omagumbo nale. Ngiika noyo nampano oye ngaa taya popi ya fa ye na omaha nale geli nokomauzilo gUukwanyama ho. Omahala ga dhikwa, ga, ga tatekwa nale nenge omahala ga dhikwa nale. Ohashi ningwa. Hayo taye shi toto. Inaya eta po sha oshipe. Iinima ya kala ko hayi ningwa kutya omumati nenge omumati ota vulu okuninga egumbo ashike ita lyuulwa nee egumbo nee. Shila otaku ti owala olukalwa. Manga inali adha okuninga egumbo oshoka niinima mbi ya ningwa mono hayo naanaa noshinyanga ite shi dhike manga. Hamanga. Oku na okutegelela. Ine shi lya egongwa. Itamu kala mu na oshinyanga moka. Mwiishee noho itamu kala mu na oshini. Ope na oohapu? Ngele ope na oohapu otandi dhi yamukula oshoka ondi wete gumwe ta ganeke okakaha a fa a hala okweetela ndje oohapu. Nandi dhi, nandi dhi gandje ompito kwaangu a hala oohapu. Onda li nda hala okupula manga ino ya komeho kutya shi na wa popi kombinga yokutenda omagumbo, owa popi kutya ohaga tendwa ndishi omuntu to zi kolumosho wu uka kolulyo, shaashi kolumosho oku na omupya. Oshinima shika natango oko ngaa shi li? Olyo epulo lotango. Epulo etiyali, moshinima nee shi wa popya shokutenda omagumbo, omu na iinakugwanithwa oyindji yootate shili, ndee oomeme inatu uva mo nande ye na mo oshinakugwanithwa sha sha muka. Oshinakugwanithwa chetu moshinima shika shokutenda omagumbo osho shini ano lela? Iyaloo. Aaye, oomeme oya hala okweeta oohapu ndishi ngino. Okwa hala okweetiwa oohapu kutya ano oomeme oya ya fa taya patelwa kondje ya, ya, ya sinda omagumbo. Omahuku oge na ali oongongo odhi na aatongoni. Opu na iinima yimwe yi na okuningwa koomeme nayimwe yi na okuningwa kootate. O, na, na, nandi ku yamukule te popi oshinima sha fa shi li kokule kashona. O, esindo lyegumbo nalyo oshinima shokootate, ashike ngiika osho nda ti tate. Ya, ngame tate okwa valwa naakulukadhi ye li yatatu, ashike aakulukadhi mbono ootate. Aakulukadhi mbono ootate. Otaya vulu okuninga sha, nonando nee onkandangala oyindji tayi dhanwa ko, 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 kootate yoyene yene, aalumentu. Uuna tandi popi ootate mpano thimbo limwe, naku, naku talike wo kutya ngele ote ti ootate, onda kwatela mo ayehe mbono yekongo lyatate. Ngele ote ti oomeme, onda kwatela mo ayehe mbono yekongo lyameme, ye lyaalumentu nenge aakiintu. Oshoka otatu vulu okupopya tate omulumentu, tate omukiintu. Oshitya apehe mpono otashi longo po. Ya, o, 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 onkene mpono inu uva nayi, o, oomeme nayo oye na mo ngoo o, o, oka, okapambu. Oye na mo ngoo okapambu taya vulu oku ka dhana mo mpo. Taya vulu, oye na mo ngoo okapambu. Ihe oshilongo oshinene shino oshokootate. Ashike onda adhika teti ndi ku fale kokule kashona kutya, shaa ngaa tatu popi etalo lyelugo, lyo ngika tatu ke li popya ngaa nee nawa tu li thamune, nenge mOshikwanyama tashi ti oitalapata. Oitalapata kayi shi iinima yaasaane. Elalo lyegumbo ndino unene olya ugama kootate. Ndele oitala, iitalapa, oitalapata nee, oko nee peni natu uvu nawa ho. Ngaye sigo onena inandi uva omusaane a ya kiitalapata. Inii shi uva. Nosigo onena inandi tsakaneka omusaane ta ti oku uka kiitalapata. Okwa hala okweeta po shike? Omusaane ta yi kiitalapata. Omwe mu uva? Ta yi kiitalapata. Iitalapata ihaku ya aasaane. Nande nande. Ka, kaye na shi taa ka ninga ko. Kaku na, kaku na eha lyawo kiitalapata. Nongele oya la, oya ya ko, inii uva. Shaashi opu na iinima yimwe inii uva. Ngaye inii ya tsakaneka taa yi ko. Ngaye inandi uva aasaane taa yi kiitalapata, oshoka ihashi ningwa shomusamane u uka ketalapata, kiitalapata. Nokuli ngele ote ende po ngaa omusamane omukwetu ta ti kutya, Ah, ondu uka ngaa kiitalapata yi hono, okwa hala okweeta po shike? Oku uvu shike sho ta ti ota yi kiitalapata? Naye mwene nee sho ta popi kutya ota yi ketalo lyelugo. Mwa ningi omalugo? Mwa ningi omapata? Shono, shono osho kootate nee sho, kutya sho koomeme nee sho. Ano, ano omu na ngaa ombinga yeni ya, ya, ya yela. Nandi tsikile nee noshinima shoshene. Nenge Penina ondi wete kutya okwa mana. O, tatu popi elalo lyegumbo. Ndee tokwa mana kongo dili peendja dokitala kepata iya kuyo tate. Eendja adishe dili ote di mane po ngaa. Oomeme. Oomeme sho taa yi kiitalapata. Hataa yi ko ngaa nee ongundu onene. Oomeme taa yi ongundu onene taa yi kiinima yawo e taa ka kala ya kuutumba pepata. Yo nangele omadhina a ufanwa nee to yi handiya nangoye wu ka kiitalapata walye kutya oto ka kalekwa peni. Oshoka aantu otaa ka kala ye li pepata. Nangoye opo nee to ka kala wedhi utha mpono wu li pomasiga. Opo tapu ningilwa iitalapata mpo, opo yi na okudhanenwa mpo. Pomasiga mpo opo pu na okudhanenwa iitalapata. Onkene nee aasamane natu kotoke tu mone tu tale kutya omahuku oge na li oongongo odhi na aatongoli. Iinima oyi na ooyene. Inatu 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 itunina iinima yaa shi yetu. Aantu ngele taa yi kiitalapata, oomeme taa yi kiitalapata, ya etheni ya ye. Ikundaneni kutya aantu otaa yi kiitalapata, kundaneni iitalapata. Ndele ino zala nee okambaikitha nenge wu li megala nee ndiya nohema yosheshele nokanzolo nee to ti otatu yi kiitalapata. Oto lombwele lye? Owa hiwa ko kulye? Naantu sho taa hiya iitalapata ihaa hiya aalumentu. Shono natu shi etheni. Mpano itatu popi iitalapata, otatu popi ngashingeyi ndati tu uka melalo lyegumbo. Oshike ano taku ti elalo lyegumbo? Elalo, okulala ndishi otashi ti omuntu to tula lela olutu lwoye pombete nenge pevi e to lala shoshili. Oshitya shino oko naanaa sha za ho, kokulala ko kwenekwene, shaa tuu mwa tumbu oondongelwa dheni ndee tamu thiki, otandi ka ya mo ngaa molweendo aluhe, ndee tamu thiki nee mehala lyontumba ndyono tamu ti egumbo lyeni, ohamu yi nee poshinyanga, tamu tula iinima yeni ayihe mbyo poshinyanga, poshinyanga, poshinyanga mpono. Ye mwene gwegumbo nee, kutya hegona nee, te mu lombwele amuhe, omukulukadhi nuunona mbono ye li mosheendo shono, e ta ti, Tu laleni. E tamu lala shili. E tamu lala shili, tamu lala po poshinyanga mpo. Sho tu te ya tema omulilo opo ihe tamu penduka. Ano osho she eta kutya otatu laleni. Aantu ohaa lala sho shili poshinyanga. Walye ngele mbo mwa lala omagumbo poshinyanga omwa lala po tuu nenge omwa tya ashike elalo lyegumbo notamu tameke tamu topola iikulya yoosilaye nomalwiishi tamu ti elalo lyegumbo. Inamu lala. Omwa lalele peni? Ne poshinyanga inamu lala po. Ka lale poshinyanga. Nayi kwate inayi lya. Ashike poshinyanga ngele inapu lalwa inamu lala. Hogona oku na oku mu lombwela hogona nenge tatu shenkadhi. Oku mu na oku mu lombwela mu lale. Ta ti tu laleni, tu nangaleni. Yo aantu ayehe otaa nangala nee. Tava kala po okafimbo ngoo kongadi. Ndee konima eshi taka tameka nokutema omundilo, yo aantu otaa tameke nee taa penduka nee. Oshoka pomulilo mpono opu na okuningwa iinima oyindji. Onda fatulula oshitya okulala, elalo lyegumbo, nkene kutya osho tashi ti ngiini. Sho osho tashi ti sho, osho naanaa tashi ti sho kutya omuntu oku na okulala shoshili. Omusamane ngono omupe nee, oha kala ngaa a pewa ekuya kuhe, ashike sho to ka ninga egumbo lyoye oho pewa ngaa onzinzi, ngoye to pewa onani, e to pewa etenga nondjupa yomahini. Mbyono oto yi pewa nee kuhongo, hongo e ku vala, ashike ino kala nee to lombwele ndje to ti, Ngaye kandi na tate. Oho okwa yi peni? Kapu na omuntu kee na he nande nande, po kapu na omuntu kee na yina. Aantu ayehe oye na ooyina, yo aantu ayehe oye na oohe. Hamuntu to lombwele ndje kutya ki na meme. Aantu ayehe oye na ooyina, aantu ayehe oye na oohe. Aantu ayehe oye na ooyina ye li momwenyo, yo ishewe aantu ayehe oye na oohe ye li momwenyo. Ai, tandi iyetele nee oohapu nena nee. Nadhi ke tu tsakanene nadho. Tatu yeni mondambo nena uusiku wonena. O, onda popi nee iinima mbyono omusamane ha pewa. Ashike omusamane ngele a pewa iinima nee mbyono, o, esiku nee ndyono aantu taa yambuka, taa yi kelalo lyegumbo, o, Ehokololo limwe otali ti, Otaa yi moshigunda e tayi iseta niilya nuusila nuusila woshithima shiilyawala. Tayi itheta uupe yu uka muukulu. Oshithima shiilyawala osho nee tamu isetitha nee mwa yi moshigunda. Shaashono aantu tamu itheta uupe mu uka muukulu. Ndati oshithima shiilya owala nee tashi popiwa mpoka, itayi itheta noshithima shomahangu shoomeme. O, kakele nee kaashono, kakele nee kaashono, aantu otaa penduka ongula onenenenenenene moontundumene. Na kuyambuka kwawo ho taa yambuka, ohaa yambukile poshinyanga. Epulo otashi vulika nee li ye mpano kutya ota yambukile poshinyanga shini? Otashi ikolele keutho lyaangu te mu laleke kutya otamu yambukile peni, oshoka ho one opo e na okukala mpoka. Tamu thikamene, tamu thikamene poshinyanga, oshinyanga shoshinene. Nenge yamwe otaye shi ningi taya thikamene poshinyanga shondjugo. Shono kashi na mbudhi, aantu otaya thikamene poshinyanga. Kakele nee, kakele nee, opu na nee aanenentu ngele taya ka lala omagumbo gawo, aanenentu ngele taya ka lala omagumbo gawo, ohaya thikamene pomagumbo gontumba. Ano taa, taa yi ngaa ndele taya ka lala megumbo lyontumba omo haa, omo haa meneka taa zi. Mbono otatu popi nee nkene ngaa awa. Taa yi ya ka thikamene megumbo lyaandja ngandi a konekwa nawa e li mpee. Shono nashi tye nga, natu popyeni ngaa hu lwaahu. Ongula onene ndjono otamu thikama nee tamu zi poshinyanga, tamu kwatelwa nee komeho kuhogona. Hogona ngono oha kala e na omusindilo. Omusindilo otashi ti kutya o, ondhimbo, yamwe otaya ti oya fa hayi zi lokombandja ho. Ondhimbo, onzimbo taku ti ondhimbo yi itaalwa kutya anuwa oyi na elago, oya humbata elago aniwa. O, oha ende nee tashi vulika thimbo limwe okwa tya oshikuni, ta fungafunga nenge a tya ondhimbo ye ndjo hegona e li komeho ye a kwata komeho. Ye ota landulwa nee komusamane, omusamane nee mwene gwegumbo a humbata ondhimbo nondjupa nuutati. Ondhimbo, ondjupa nuutati. Otashi vulika nee gumwe a kale e na nomwele ngaa gwe, gumwe otashi vulika ngaa negonga oku na, ashike ondjupa ndjono yomahini ndee nondhimbo, ondhimbo ngaa ndjino yoyene yomutse nosho wo uutati, mbyono iha kala kee yi na. Ta ende nee mosheendo a landula hegona. Konima ye nee otaku landula nee, ngaashi otatu popi uuyuni mbwiya wonale, otaku landula nee munyalombe a tya ontungwa ye yokapulupulu kelago, ndee ta landulwa nee kuMweehaka, munyalombe ta landulwa kuMweehaka, Mweehaka ta landulwa kuWokati keumbo, Wokati keumbo ta landulwa kuMutyakemo, Mutyakemo ta landulwa kuTotende, aakulukadhi nee yomuuni wonale mboka. Monena otaku landula ala ngoka gumwe awike oye Munyalombe oye tashi ti aakulukadhi yonena omadhina agehe nga nda popi agehe oge li ala momukulukadhi gumwe awike. Ye oye Munyalombe, ye oye Mutyakemo, ye oye Totende, ye oye Wokati kegumbo, ye oye Mweehaka. Shino osha hala kutya ngiini? Nda hala ndi tse po, ndi tse po omutyonke kashona mpono, shaashi omukulukadhi gonena ngono gumwe awike oye ngaa ha pangele egumbo alihe. Oye ngaa omukuluntu, omukulukadhi gwambanda gwegumbo alihe. Shaashi ngele oshi na sha nee nokoshikondo shomahini, ndishi hono oko nee kwaMweehaka, Mweehaka ogoshikondo shomahini. Hono oye ngaa natango ta panga ko hoomeme komahini ho koshikondo shomahini. Gumwe awike ngaa ngo. Ngele otashi ya kokutopola iilya, kokumatula hwiya kiilya, hono nee haku longithwa taku ti oku na okati kegumbo, oye ngaa ngo te shi ningi. Ngele otaku landula taku popiwa Mutyakemo, ngu ha kundu aayenda, meme ngono gonena oye ngaa ha kundu aayenda ngo. Ngele otaku ya nee Totende, ngwiya nee ha telekele oombwa, Meme ngono oye ngaa ha telekele noombwa ngo, ngo ngaa gumwe ngo, ye oye ngaa ha, ha tende noongongo. Ihe monale oku na aantu nee mbano ye li ye mu landula. Mbano nee sho ye mu landula, oye na oontungwa komitse. Kaye li owala tayi, taye ende tayi isele. Kaye na iipakete, kaye na uundjato, oya humbata oontungwa komitse. Kaye na uundjato we endjidhwa, oontungwa dhi li komitse. Kehe gumwe montungwa oku na ngaa sho e na mo. Oontungwa ndhino, oomeme naapwaakenene nawa mpa. Opu na aantu ye hole oohapu nenge hayi iyetele oohapu. Shaashi koomeme oyendji ngashingeyi shaa tuu ya tala oontungwa ndhi hadhi kala dha tya omapi ogendjigendji, gamwe nokuli ohaga kala ga fa omatiligane nokuli yamwe otaya tula ko gamwe ga ziza nosho tuu nosho tuu, oye wete ano ontungwa ndjono ombwanawa shaashi otamu yi kegumbo epe. Oontungwa ndhino odhi na okukala oondjelele shekesheke dhaa na nomapi. Dho oontungwa ndhino odho ngaa dha simana unene mOshiwambo uuna tamu tapu longekidhwa oshinima oshipe kehe, ontungwa yaa na omapi. Ano ontungwa inaayi togwa nende okusha, oshoka ngele oweyi tula omapi, oto togwa elago lyoye. Onkene oya ti oontungwa dhawo dhaa na omapi. Sho taya ende nee ngawo mosheendo nee mono, ngele omu na uunona, uunona owu li konima pamavalo gawo. Osheeli osho tashi ya ngaa tango sigololo okonkelo yi li konimeelela. Sho taya ende ngawo itaya popyapopya oohapu. Aaye kapu na dhokupopyathana aantu oya mwena thiluthilu oshoka otaya ningi oshinima oshinene. Ihaya ende taya popyapopya ashike dhimbulukwa kutya nee omoontundume naantu taya ende ngaaka. Yo ishewe ngele konima oya dhimbwa ko sha ihaya shuna monima. Aaye, Ombiimbeli sho tayi popi kutya omukulukadhi gwaLot sho a tala konima okwa shituka oshaandamongwa. Naampano nee ihaku shunwa monima shaashi shaa wa shuna monima niinima ayihe otayi shuna monima. Ooyene ngele oyi idhimbwa ko ohaa mwena owala. Taya ende taa yi taa yi. Ngele oya yi poompaagila dhoondjila, poondjila ndhiya dha tetathana otaa tula. Taa tula poompaagila dhoondjila ndhono, oshoka otaku ti anuwa ngele wa piti po owala ngeya oto yuku po omupya. Pwa fa nee ngika pwa kala opu na omupya. Ngika opo hapu tulwa kaantu taa thigi po omipya. Ngele ya tula nee mpono, ihaa tula owala epwanga nenge owalawala, ohapu ningwa egalikano. Aawambo uukriste oye wu, ye wu tsa omutse nale. Nonando nee pu na yamwe kutya aaye Aawambo katu shi iinima yopaukalunga, uukalunga owa zi nale muuyuni wonale. Otawu hokololwa nokaatumwa yamwe yooHiltunen nooTuupainen, yo oye ngaa Tuupainen nooyakwawo oyendjiyendji, yooArni. Otaa hokolola uukalunga wAawambo. Sho osho kutya mpano, mpano ohapu galikanwa nee egalikano lyontumba lyongandi. Ya o. Shaa ya galikana nee, taa tsikile nolweendo lwawo. Egalikano ondi li na ngaa mpo li li na ndyoka hali galikanwa mpoka. Itashi ti kutya kali ko. Oko li li, noko tali ka kala noko lya li. Haa galikana owala omagalikano omafupifupi, ashike otaa popi ngaa Kalunga. OKalunga ngaa taa tumbula. Shaa ya galikana, taa tsikile nolweendo lwawo, ashike otaa ende taa iyonzinga. Itaa ende taa ti pulukutu pulukutu, thelele thelele. Aye, otapu endwa negundjilo, itaa ti tsinu tsinu, taa ende negundjilo, ya lambathana nawa. Itaa ende epala lyondjamba. Sigololo taa thiki nee lopo, lopo, lopegumbo nee mpono, ndyono ngaa tatu ti kutya po tu yule kutya oshitula, nenge tu tye o, oshihambo. Ndishi oho uvu uunona wumwe haku ti oonahambo nooitula nooniitula. Oko nee sha za ho, mbo haa valelwa ngaa pomahala ngono oshoka Omuwambo pokuma mpa ta thikile tango hapo ha kalelele, oha ka za po. Ngele okwa monikila nee okanona, oko nee taka lukwa Niitula nenge Iitula nenge taka lukwa Nahambo, ka valelwa koshihambo. O, oshitula nenge shino, oshitula shino, egumbo ndino, Pamuthigululwakalo gwAawambo otamu li ziilile kuuzilo. Uuzilo mbuno nda ningi esiku tandi wu popi, nomvula ya zi ko otandi popi ngaa uuzilo. Tamu ziilile kuuzilo, haku ninginino kombinga yiipwe. Itamu ziilile kombinga yokuumbugantu, kombinga yiipwe. Aaye, otamu ziilile ashike kuuzilo. Ndishi oombinga dhetu otu na owala oombinga mbali oombwanawa, uuzilo nuumbangalantu. Ndele ko, ngele otatu popi kOshikwanyama kuumbugantu otaya ti kOndonga. Ya, ku, kuuninginino otaku ti ngaa kUutokelo. Ombinga ndjono yokuutokelo ndjono, aye, oya nika oshiponga. Itaku ziililwa. Aantu otaya ziilile peni? Taya ziilile kuuzilo. Ashike ngele omwa thiki nee popepi negumbo nee mpono, manga inamu ya megumbo mu mwene opepepi nee mpono, Omusamane ota kutha nee kutya okahe nenge ondhimbo ye, ota fulu nee. Otaku fulwa nee. Otaku fulwa nee kuhegona, ta fulu nee. Ye shaa a fulu nee ota fulu sigo okoluma. Muushimba wandje kutya oto fulu nee peni momamanya. Ta fulu nee sigo ta adha oluma. Evi ndyono amuhe otamu li li nee. Evi ndyono amuhe otamu li li nee. Tamu li kevi ndyo anuwa oshoka evi otali holola kutya otamu ka taambiwa ko nawa kaantu yaampono, itamu ka tsakanekwa noontamanana nomahapu. Otamu li evi. Kali shi evi nee ndi lyokombanda ndi lya kaka ndi. Oondiya lyokohi ndiya lya kutya olyoluma ndiya lya fa lya fa okasila ndi, olyo nee tamu makele, tamu makele, tamu makele, opo nee anuwa aantu taye mu taamba ko nenyanyu lyu udhilila. Opo ihe tamu tsikile mu uka megumbo. Ashike itamu thikile nee mu uka megumbo. Tangotango egumbo otamu li dhingoloka iikando yi li ine. Onomola ndjino nee otoyi dhimbulukwa omupulakeni omusimanekwa? Nda adhika tuu ndeyi popile nawa ndeyi thamune nawa omathimbo ga tetekele kutya opena onomola ndjino ne tayi holola shike. Ondi inekela oto dhimbulukwa nawa kutya ne ndjono ondali ndeyi popi nopethimbo ndiya tatu popi oshitenya nenge omufuko nombushiki taya nu iitenga kehe gumwe oyili ine. Taya nu ndati kehe gumwe ombili taya nu kehe gumwe iitenga iyali yokumwe tayi ningi ine. Nenge ngele tamu yi tamu ka tseyika kuutenya, ohamu yi mu li yane. Ne tayi holola shike? Pashiwambo otayi holola elago, nenge mbali mOshiwambo otayi holola elago. Ashike kombinga yimwe, ngele tatu popi ne, otatu popi aantu ye li yaali. Tatu popi shike? Tatu popi omagulu gawo. Ngweye owu na gaali, mukweni oku na gaali, onomola ne ya gwana po, ashike ne mOshiwambo oyo onomola yelago. Nandi popye manga kOmbalantu kashona nokOmbadja. O, hegona gokombandja nenge gokombalantu, nandi popye manga gokombalantu kutya hegona gokombalantu o, oha humbata oshiti shomuhama. Ndishi omuhama ohagu tangwa kutya o, omuhama gwa ninga olwaadhi, gwa kindja, natango oshinima sha kindja. Kombandja, hegona o, sho ta ende nee ngawo oha kala e na oshiti shom, shomulama. Natango omulama ogwa tseyika nawa, oshiti shomulama nenge Ite ti nenge nokuli noshiti shomulambo oha kala e shi na. Isho ano oha faalele nelangela mwali, langala mwali okameno nomusati. Ogokombandja nee ngono. Ekwashike? Elangela mwali, elangela mwali okameno, okameno hono ohaka ka dhikwa megumbo tatu ka adha shito. Nenge nandi ka popye ngaa manga mpono otatu ningi tu ka dhimbwe. Elangela mwali, osho kutya megumbo mo mwene ohamu tulwa iimeno yontumba yongandi. Endombo, te popi ko ashike yimwe, endombo tali dhikwa, tali dhikwa ngaa lopiiyelo mpo. Ndi inekela sho hamu ende otamu adha ngaa pomagumbo ogendji piiyelo pwa fa pu na omandombo. Yo nangiika nayo ote shi koneke. Omandombo ngaa ga dhikwa po lopiiyelo yomagumbo ngaa lwaampo. Ogashike ano? Oya hala okweeta po shike taya dhike omandombo piiyelo yomagumbo? Elangelamwali ndino ohali dhikwa natango po megumbo mono. Elangelamwali okutya mu kale po ethimbo ele mpo itamu tembauka. Opu na aantu yamwe ndishi haya tembauka. A tembuka a yi mpano, a yi mpano, a yi mpano. Opo nee mu kale po ethimbo ele ohapu tulwa nee elangelamwali. Omusati nomugolo nago otagu dhikwa po noshowo omukanga. Omusati ogwelago. O, omugolo natango ogwelago oshoka ndishi oto dhimbulukwa nawa kutya ngele o, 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 ngele omuntu a, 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 a kala kokuma ethimbo eleleka nenge wa yi wa kala ko ethimbo elele kuti wa gooloka, kuti wa gooloka, omugolo otagu ku galula muupyakadhi. Nda dhini kutumbula ohaku ningwa nee kutya ando pamwe anuwa iinima yimwe nee oya kilikita nee. O, mOshiwambo inamu ka ninga nee iinima haayo iinima iinima oya nika uundjolowele, otii mu pe ashike oshiholelwa ngaa, inamu tya oongaende dhiiti ndho, ndho ndhono otadhi popiwa nee kOshiwambo shoshene. Hiltunen, Maija Hiltunen ote dhi hokolola, oye ngaa Tuupainen ngoka ote dhi hokolola oohapu dha tya ngaaka. Kutya mOshiwambo anuwa meme ngu a fa kee shi wete nawa, o, oha kala nee ta li o, omidhi dhomugolo. Opo anuwa tuu pu holoke sha, ta li, ta galuluka konkalo ndjiya yokwaamona sha. Ta kala ngaa anuwa ta li nee omidhi dhomugolo, pamwe taku holo, anuwa ko ku ka holoke sha. Inamu ki putagulila nduno omidhi dhomugolo ne mu tye ongandi. Odha popiwa kuHiltunen. Hangaye nde dhi popi. Hiltunen, Maija Hiltunen ngaa membo lye lyoovili 993 ote shi hokolola te shi endulula nomeho membo lye lyeyovi limwe kutya eshi popi tango meyovi 1970 te ke shi endulula meyovi 1993 membo lye limwe ta popi ondjokana membo limwe ta popi iidhila niipwe yAawambo. Ota hokolola iinima mbyo nenge okanona sha haku ti kutya pamwe ohaka ningi onamuota sha kutya onamuota ne eh? Mombete okanona sha siku oko ngaa pokuma opuna ngaa omvula ya loka pombete yako nenge pehala lyako sha siku omvula ya loka ngaa ano haka tsilikwa nee kongolo opo keethe po okukala taka tutika uusiku shaa siku ano otaka tetekwa nee kongolo iinima imwe ani uupyakadhi nee ano otoka tula nee koshipako ngo okukalondako ngweye anuwa toshi tete sho tashi gupo ano ngoye toshi tala iihuna yi peni. Oh, iinima imwe otayi tu etele ngaa noohapu ashike naambyono ino tyonga etayi popi oya popiwa kuHiltunen naakwawo Maija Hiltunen tuu ngoo okuhola oohapu yo naTilonen naDaman membo lyawo lyevi 975 otaye shi hokolola adhihe ndhono hanga ende dhiti oko dha ziho ashike onde dhi koleka ngaa naawambo yoyene yamwe kutya ano ndhino tadhi popi kuHiltunen naTilonen naDaman momambo gawo nee goomvula ndhono nda popi metetekelo iinima tuu yoshili otaya ti ehe oko ngaa sha kala anuwa ano osha konekiwa ngaa ano Hiltunen nooTilonen itaya popi iimwakule nenge taya mwamwala otaya popi iinima ye yi uva kaawambo yoyene. Iimeno nee mbyo tayi tulwa mo noyindjiyindji nomikanga mikanga ano iimeno yi kale tayi mene nawa. Omukanga nguno nee moshikwanyama yafa yati omumboo ngele ine puka ya ngashingeyi nee aantu sho ya mana okudhingoloka nee egumbo lyomiikando ine yo niimeno mbiyo otayi dhikwa mo ngaa nee kashina mbudhi sho taya dhingoloka egumbo ngawo mbili sho taya dhingoloka egumbo ngawo nee ohaya kala ngaa taya imbi ohaya kala ngaa taya imbi uuyimbilo ngaa taya imbi nguuyimbilo wawo tedhimbulukwa po nee nende kamwe shoka noongoyela dhawo kadi sho ndisha iitya nde yi mona kutya opo mpa osho ya tya ngi otaya nee poshinyanga poshinyanga mpono ndaadhikile ndi mulombwele kutya poshinyanga iinima opo nee tayi umbilwa tayi tulwa nee mpono oondongelwa tadhi tulwa mpono tadhi tulwa mpono yo taya kuutumba po nee po opo nee mpono hegona hati tunangaleni vo aveshe otava nangala asho shaashi oshinima okulala egumbo poshinyanga tunangaleni yo ayehe otaya lala asho ayehe nuunona naakulukadhi nomusamane otaya lala nee poshinyanga mpo thimbo nee ndjoka lyongula ndjoka otaya lala nee mpo ngashingeyi nee ethimbo shaa lya thiki nee hego eluka nee omulilo ngono sho tagu tsina nee ayehe otaya humine olwithi ayehe otaya humine olwithi yo komulilo hono anuwa kegumo okuna okugumako ngaa yo ayehe nee sho yeli mpono nee ohaku tegelelwa nee kutya omukulukadhi ngwi omunene ta pewa nomulilo guka teme komahala galwe omulilo ngwi opo tagu zi po omulilo ngono hagu temwa ngono kuhegona ihagu pitikwa gu dhime nande nande shaa gwa tema nga oguna okutema aluhe sigo aluhe walyo kutya aluhe sigo aluhe ndite popi oyo yini po yokombanda yevi ihagu dhimi iinyanga ohayi kala ya temwa ethimbo kehe hene ngaa pwa temene kuhegona omukulukadhi nee penina nee mpono opo nee ta panda kutya omukulukadhi mpono oye nee ta dhana po okandangala oha si oshimpwiyu omulilo gu kale gwa tema oshinyanga shomusamane ihashi dhimi shaa sha dhimi osha hala kutya kekowe oshinyanga okuna okusi oshimpwiyu shi kale sha tema meme oye tasi oshimpwiyu shomulilo oshino kutya iinima yomagalikano unene nomagalikano omagalikano pashiwambo unene otaga ningwa koomeme otaga ningwa koomeme shino osha hala kutya ngiini osha hala kutya omulilo nguno omulilo tagu halele aantu elago nuuyelele ya kale taya ende muuyelele shaampoka yeli po sha hala kutya ngele owa temenwa omulilo omulilo tuu ngo gwa tema kuhegona ngo gomegumbo ngaa ngo ngele owa temenwa omulilo nee ngono gwa tema aluhe shaathimbo gwa tema nena otashi ulike anuwa kutya shaampoka wuli owa gamenekeka wa gamenekeka shafa tashi kwatathana naana nomwiimbi ngwiya tati meke la Jesus timbu waukatekekwa pano. Opu na nee uukwambepo mpa komulilongo, ashike itatu yi mo manga mugo thiluthilu, ihe na, na, natu ye mo ngaa mugo petemo lyomulilo mpa. Hegona sho ta tema omulilo ngawo ote gu tema ethimbo naanaa lyongula ndjoka sho ya thiki mono, te gu tema poshinyanga mpono nee, ashike opu na aanyoli yamwe taya hokolola kutya anuwa tango ote gu tema moshigunda opo ihe te gu fala koshinyanga. Natu ye ngaa kutya otagu temwa nee poshinyanga, te gu tema koshinyanga, hegona ta temitha iisonono, iikuni iitalala yomusati, na ota temitha nee opo gu hwame mbala, ohaku kuthwa nee uuti womukwiyu. Koneka, onda ti uuti womukwiyu. Uuti womukwiyu mbuno omwashike omukwiyu? Ku na ngaa iiti iyindji itaku kwatha omukwiyu. Uuti womukwiyu owashike? Opo megumbo muka kaye mu na okakwiyu. Okakwiyu oshike? Otatu popi uunona. Opo mu kale mu na uunona owundji, ongele nee hegona ta temitha nee nuukuni mbuno wokakwiyu. Omukwiyu omuti ngaa. Ogu nee tagu temithwa mbo opo mu ka kale mu na elago molwiisonono na otamu ka kala mu na uunona owundji shaashi otaku temithwa uuti womukwiyu. Aanegumbo ayehe opo nee yeli mpono taya humine olwithi yo taya gumuka ngaa komulilo. Ye hegona nee manga inaatu popya ngawo ndi ku lombwele kutya oha ningi shike sho ta tema omulilo, hegona ota galikana. Iha tema owala omulilo epwanga. Aawambo uukalunga nuukwambepo owu li mombinzi. Inawu etwa mo ngaashi yamwe haya hala kutya kutya aye iinima mbyono yaaSoomi ya zi hono, aye, Aasoomi oya kolekele mo ano ya thindile mo noya mbandele mo shono shi li po nale. Hegona ta galikana ne ta ti, Kalunga kaNaatsa naayamba, pamba gomookathele to piti. Ta ti eziko tatu li tema naKalunga, omulilo tatu gu hwameke naPamba. Wambo ta galikana ngoka. Wambo ota galikana sho ta tema omulilo. Konima yaashono nee, aantu otaya humine ngaa olwithi, otaya yotoko nee kashona ko, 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 komulilo nosho tuu nosho tuu. O, omulilo ogwa tema nee, po otapu telekwa nee iikulya. Oomeme nee mpoka ye li po nee pokuteleka iikulya mpo. Ye ehokololo otali ti, ngaashi tashi tali kolekwa nee nokaanyoli yamwe notali kolekwa wo nokAawambo yoyene naambo inaaya nyola, shoka Aawambo konale pomathimbo ngono goomvula dho-70 noomvula dho-50 inaya nyola naanaa. Iinyolwa tatu yi kumbu mpano oyooTilonen nooHiltunen, ngono ndati edhina limwe oTuupainen, oyo tatu yi kumbu nayo mbyo nooArni. Oyo tatu tala kuyo ngo. Tuupainen nguno tandi popi mpano oye ngaa ngwiya hamu mono a nyola ngiika yamwe omasiku ngano sho kwa, sho kwa li ku na etiti aantu taya kongo iimbondi ya taku ti otayi popi uulodhi nuumpulile. Oye ngaa ngo e li nyola ngo, ngo te popi mpa, Maija Tuupainen oye Hiltunen. O, iikulya otayi telekwa nee. Kotoka, kotoka nee mpaka ngo sho to ka ninga egumbo lyoye. Megumbo sho tali lala ihamu liwa onyama. Ngame inandi uva nee megumbo tali lala mwa liwa onyama. Inandi shi uva. No inandi tsakaneka aantu taya zi ko kegumbo lya itaalela taku ti otwa lya konyama ho. Ano ihamu dhipaga oshikombo mo itamu dhipagelwa ongombe kutya otatu dhipaga ongombe yelalo lyegumbo nenge otatu dhipaga oshikombo shelalo lyegumbo. Ihamu liwa nyama nande nande. Aye, iikulya hayi liwa mono evanda. Tweli popile moomputo dha tetekele tatu ti ekaka tali kakele kumwe, evanda tali vandalaleke. Wu ka vandalele shike? To ka vandalele iiponga. Ekakelo kumwe oshike? Otashi ti kutya ekaka otali ningwa nenge otali longekidhwa shoka olyo tali mu tali mu mangele kumwe. Ano iimbale yoomeme mbiya sho ye ya oyi na ngaa uuvanda. Meme iha ende kehe na kafila nokavanda. Ita ende ala ngaaka ye ota ka ninga egumbo oku na okukala e na iinima ye. O, ekaka ndino olyo nee tatu popi kutya otali liwa nee tali elelithwa mo megumbo epe, ekaka tali kakele kumwe, evanda tali kale tali vandaleleke, mu vandalele iiponga, tali kakele kumwe otashi ti mu kale mu li muukumwe wumwe. Noshithima noshingali oyo nee iikulya yomelalo lyegumbo ndyo. Inandi uva iikulya yilwe tayi popiwa. Iikulya yilwe inandi uva tayi popiwa. Otashi vulika ngaa pu na yimwe, ihe inayi nyolwa, yo inayi hokololwa. Inandi tsakaneka iikulya yilwe taku ti aaye pu na onyama nenge onyama otaku tiwa onyama paanyoli nenge pamahokololo onyama oyo endhindhiliko lyeso. Omanga endhindhiliko lyomwenyo oshike mbela? Ya, yo nota nongona nee mpano kutya medhidhiliko lyomwenyo evanda hayi koona. Endhindhiliko lyomwenyo, nonando mpano hasho nee tatu popi lela twi ikwatela po, endhindhiliko lyomwenyo omashini. Omashini ngoo vene vene. Aamatoka. Sho wu wete taku ti omusamane ota pewa etenga, eh, oku kale e na edhidhiliko lomwenyo. Omwenyo nau twikile wa uka komesho, ta wetwa komashini. Omolwashike tatu ti omashini, omashini ohaku ti, nenge owa, owu na ngaa oshinima wa li oshinima sha fa sha nika uudiyo? Ndishi oho pewa omashini? Oo ngoo o, omashini oo taa longifwa po. Onkene nee, o, iikulya mbino taa popi mpano, inandi tya nee kutya aaye melalo lyegumbo otamu li omahini, aaye, onda ti ashike evanda, oshithima noshingali. Oyo ya nyolwa mbyo. Po opo te hulile mpo. Ngele oto ka dhipaga ongombe, aaye inandi, itandi geelele omuntu a ka dhipaga ongombe ye nenge oshikombo she, ashike inayi popiwa nee mpano kutya iikulya yo, yomo, yomoshike, yo, yomelalo lyegumbo. Ya, ohashi vulika ngaa pamwe taku holoka ngele opwa holoka omalovu, ee tashi vulika ngaa pamwe pu na wo taya tungu omalovu pamwe melalo lyegumbo tapu tungwa, tapu tungwa wo nomalovu, omalodu. Pamwe oye ngaa nee ye ga etelela nenge oga zi peni walye. Omalovu ohaga vulu okunuwa, ashike opu na okulongithwa ondunge yontumba. Opu na okulongithwa ondunge yontumba. Ngu ta li tango iikulya mbyono, ngu te yi lolo tango, ohegona ngaa. Ashike hegona ngele ta li iikulya mbyono, oku na okuumba onkako kuuzilo nokuuninginino. Ta pe yokuuzilo ye ta pe yokuuninginino. Nomalovu osho wo ta ningi. Ta zile mo iikambe ingapi? Tengeneka kutya ando iikambe ingapi. Iikando yi li ine. Sho naanaa, iikando yi li ine. Kutya nee ota shitikile pevi oshitenga, ota zwile ashike. Oshoka opu na yamwe ye na okunwa mo ye tango e li mpa e li. Ino etela ndje noohapu ngaiki ya shi mbo taa nu mo tango mbo. Omu hole oohapu. Aantu yamwe ohaa etele aantu oohapu. Ngame ndu uva taku ti opu na yamwe ye na okunwa mo tango. Inandi tseya nee kutya oolye taa nu mo tango. Ye hegona nee ta, ta nu nee olutiyali shaashi ota nu mwa nuwa kuyalwe nale e li lupo e li kaye shiwike kutya e li peni. Osho wo nokiikulya osho wo natango ota pe yalwe ya lye ko tango kiikulya. Kehe gumwe nee to li osho wu na ando okuninga sho wo. Kehe gumwe to li kutya to nu, kehe gumwe to nu osho ngaa ando wu na okuninga sho wo. Yo aantu nee sho taa nu, kehe gumwe ota nu ngaa iitenga iyali. Ino pa aantu oshitenga shimwe a fa e na eho limwe nenge e na okugulu kumwe, naku ningwe ngaa iitenga yi li iyali. Ya, koshithima shiya ihamu umbu ne amuhe kehe gumwe ota umbu onkako. Otashi pu po, i. Nima nima gumwe a kutha ko onkako, nangaye nda kutha ko, naPenina naYoona naJohannes naTomas, tashi pu po nena. Ashike natu koneke nee kutya hegona sho tu umbu onkako, ngele otu umbu a, ngele otu umbile kuuzilo, otu umbu a talela, ota kala a talela kuuninginino. Ngele otu umbile kuuninginino, okwa taalela kuuzilo. Itava ngwangwana. Ita ngwangwana, oshoka aantu mbono ta pe ihaa talwa. Eh? Oh. Ndishi ondi wete wa tala ndje nokuli mpano. Aakuluntu ihaa talwa. Aakuluntu ihaa talwa. Ngoye oto pula ndje nee wa tala ndje nomomeho. Aakuluntu ihaa talwa. Ye nahe gona ota pe nee aakuluntu aanene mbono ihaaya talwa. Ohe notu umbu, tu umbu oshaanimanima. Oshoka okwa tila okutala aakuluntu. Aakuluntu ihaya talwa owala ngaaka. Ya, o, ayihe mbino nde yi yogomona nee yi na okuningwa. Iidhila ni, nomalandulathano agehe ngono ge na okuningwa. Ashike natu koneke kutya etumo lyAasoomi sho lya li, sho Aasoomi ya thiki nee momasiku 9 gEpembagona 1900, ah, 1870. Opo nee ya thiki po pomasiku 9 gEpembagona 1870, oye ya. Nee inaya naana noshuuluko itaya tala kutya aantu mbano ohaya ningi ngiini uukwambepo wawo opo wuli otatu wu kwatele po ngiini. Muukwambepo nee watya ngawo Nakambale Kanene Martin Rautan nosheendo she yo nooMzele Kulundu nooSkoglund nooyakwawo oya li ya tala shu uka nosho opala ya kwatele mo elalo lyegumbo moliturhi yawo miinima yuukwambepo. Ano inaya ekelahi ngaashi aantu hatu popi kutya ah, ya Somi ya yetu iinima yetu ya ningi iinima yetu yi kandule hwiya. Inatu popya eza nakalindi. Ngele ompata wa hala okupataneka ndje, otii ku pe iinyolwa. Te ti oshinyolwa shino osho shino ne, pataneka ne. Limwe lyomomaimbilo ngono ga li ga li ko ethimbo ndyono ohaku ti, Omaimbilo gegongalo lyaKristus. Sho okwa li ku na omaimbilo ogendjigendji ndishi, 1921, ashike okwa li ngaa ku na omakwawo ga tetekele. Te popya 1921. Mpono otu lyeni peni mpo? Pomvula ndjono, atuheni, naangu ta popi naamba ya pwaakena, omwa li mu li peni omvula ndjono? Kamwa li po. 1921, Aasoomi membo lyawo oya kwatela mo nee, halyo embo nee lyotango, naanga gokonima oya kwatela mo iinima oyindji, nepiitho ngaa lyokanona oye li kwatela mo. Ohali ningwa, olya kala hali ningwa kAasoomi. Inaya ekelahi naanaa ngaashi, opu na ngaa ngiika mbyono ya ekelahi, omuntu iha yele, ya ekelahi, omuntu iha yele ngeyi. Ashike natu koneke kutya oya kwatele mo iinima oyindji mwa kwatelwa nee elalo lyegumbo. Okwa kala nee haku longithwa Episalomi 84 painyolwa yawo. Episalomi 84 painyolwa yawo. Ko ohaku ningwa nee euvitho negalikano. Eegululo nee, eegululo nee lyegumbo nkee ngaa lya za nosho li li sigo onena ohali ningwa kulye ano? Eegululo lyegumbo otali ningwa kulye? Opu na mbela gumwe ta vulu okupela eyamukulo kutya olye ta ningi eegululo lyegumbo? Omusita nee nenge ohegona? Ndi inekela oto ka tsa kumwe nangaye kutya aaye ngu ta ningi eegululo lyegumbo nee ohegona. Hegona oye te egulula egumbo. Ano inatu tompakanitha ka mbyono otatu popi nee twi ikankamekela kiinyolwa ya Nakambale noyakwawo, Martin Rautanen na ngwiya ngwiya hatu tanga ngwi Nakambale Kanene. O o omukalo gwa landula ngo taku ningwa egalikano, Episalomi lya 84 tali leshwa nee, oshoka naka mokambo momaimbilo gegongalo lyaKristus nee gomvula ndjono otaku ti, Omusita nee sho ta tameke, omusita sho ta tameke ota ti, Kalunga ketu omukwaaluhe, Tate gwomegulu, egulu, egulu olyo egumbo lyoye lyaaluhe, evi olyo oshilonga shiikaha yoye, evi ndika olyo egumbo lyetu lyopakathimbo pevi pethimbo tu li momwenyo nguka, kevi oko a tungile egumbo lyaantu yotango moshikunino shaEden. Otatu ku ithana wu kale mpaka putse nena sho omukwetu nguka, ooyakwetu mbaka nenge ta lala nenge taa lala egumbo lyawo nena. Yambeka ehala ndika lyawo, li ya gamene kuutalala, kombepo, komvula nokomutenya. Kristus na hambelelwe wo megumbo ndika. Ndhono odha lye ndho? Odha popiwa membo ndyono lye1921, membo lyoonakambale ndyono taku ti Omaimbilo gegongalo lyaKristus. Opo nee konima ta landulitha ko nee ndhiyo odhetameko nee, konima nee ota landulitha ko nee Episalomi ndyono 84 ndyono tayi ti esimano, oha popi nee aakwanegongalo otaya yamukula nee shaa adha a popi oohapu dhiya dha popi taya ti, Esimano olyaHe nolyOmwana nolyOmbepo Ondjapuki. Amen. Kashi shi nee momvula ya zi ko, tatu popi 1921, nenge nokuli manga omumvo inagu adha. Taya tsikile nee taku piwa nee, taku ningwa nee, taku tsikilwa nee nepisalomi ndyono 84. Ondi inekela oto vulu oku li konga. Lyo otashi vulika nee li li ngaa nee shaka nee momukalo ngwiya omukulu. Otashi vulika nee paife lyi li momalundululo ogendjigendji, oshoka opu na omalundululo ogendjigendji ga ka landula ko. Konima nee omusita ota ningi nee euvitho negalikano. Ota galikana egalikano lyonomenawina. Tii ku kuthile ko ashike kashona kegalikano ndyo lyomusita. Ya, egalikano lyomusita kashona ashike. Ta ti yambeke kumo omiyelo, omakende, ondunda neliko alihe tali ka kala mo, opo egumbo ndika li kale shili ehala lyegameno. Nde ku kuthile ko ashike okatopolwa okashuushuka. Ya, sigo onena oku na ngaa sha sha tya ngaaka sha kwatelwa mokambo hono kelongelokalunga lyetu lyaElcin, ashike inashi faathana neeshono Kambale. Shaa wa tala kegalikano lyaNakambale, oto gu koshipundi. Shaashi ndino olyi ili, inali fa ndika lyonena, niinima yawo mbyono ya ningwa inayi fa, e, o, o, ongeleka oyaKatoolika nosho wo yaAnglikana nadho ohadhi ningi eyambeko nenge tadhi yambeke egumbo epe. Mokambo heya taku ti Simanekeni Kalunga kaKatoolika, oto adha mo oshinima shi na sha neyambeko lyegumbo nosho wo okambo kEanglikana ka nyolwa Service Parish for Use ke1993, omu na eyangeko lyegumbo. Ashike mbano Aanglikana nee sho nda koneke, ohaya yambeke ehala kehe megumbo. Taya yambeke omuntu, taya yambeke oondunda adhihe. Kehe ondunda otayi iyambekelwa. Omusita nenge omumbisofi ota yambeke omahala agehe ga landula gegumbo agehe gehe sigo otaga pu ko. Shono oshaangilikana nee sho osho nda tseya sho. Ya, onde ku kuthile ko nenge onde ku kuthile ko kushike nena? Twa popi elalo lyegumbo mono twa kwatele mo etemo lyomulilo, osho wo twa popi egumbo hene hali sindwa, tatu popi egumbo hene hali dhikwa, na otwa popi wo kutya oongeleka dhetu dhino nda tseya dhili ndatu, Elcin, Katoolika, Anglican, oye na mo muumbo wawo welongelokalunga oye na mo ya kwatela mo elalo lyegumbo. Ndati Anglikana nee oha yambeke oshitopolwa kehe nditye ondunda kehe megumbo nehala kehe megumbo ote li iyambekele. Omanga ku Elcin ngika Katolika inandi tseya nawa otaku yambekwa ashike egumbo momumbwalangandjo. Ondi inekela onde mu kuthila ko sha gwana ko koshinima shino shonena oshile nayi noonkondo. Onkene nandi hulile manga mpano tse tuyeni mondambo. Shimwe okuya mondambo. Ndhi dhaathigwa noti ku lombwele ngaa kutya onde dhi kutha peni. Te ti kaa natu yeni komayendo tu ka puleni Nakambale nenge tu ka puleni Iimai yaHilton nena oshoka aantu ayehe mbano oya kula ko, kaye ko we. Tangi unene.